Ni bula vinaka tale turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, o ni na donuya na katokatoni qo, na series ni Awake Now. A inaki ni katokatoni qo me rawa ni wayadrata na lomada ena noda vakasaqara na Kalou ka vakabibi na nona matanitu ni sa voleka sara na nona tadu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Se bera niu na masu vei keda me rawa ni tekivu na noda veiwasei ena yakavi nikua, au na vinakata meu lagata e liu e dua na sere vavalagi, When No One Stands Alone. Once I stood in the night with my head bowed low, in the darkness as black as could be. And my heart felt alone, and I cried, "Oh Lord, don't hide your face from me." Hold my hand all the way, every hour, every day, from here to the great unknown. Take my hand and let me stand where no one stands alone. Like a king, I may live in a palace so tall, and with great riches to call mine own. But I don't know a thing in this whole wide world that's been worse than being alone. Oh, ni marautaka ya, qaqani sere. Da lako tiko dua na ilakolako oqo kemuni na veiwekani. God's people are never alone. Au marautaka oya e refresh taka noqu bula vakalotu niu yadra e dua na mataka, au yadra tu ena nona kaukauwa na Kalou. And I know that he never leaves me. And he is always there with me. And he is always there with you too. Noqu masu ni na vukei iko na Turaga ena sere eda veivotai kina nikua. Au sa na via tekivu ena itukutuku e noda vata nikua. Au kerea me lolou na uluda me dua na noda masu. Na neimami Kalou, keimami tacake vei kemuni ena vakavinavinaka, ena yalo e marautaka doka na nomuni talevi keimami ena yakavi vinaka oqo. Ni vosa vei keimami na neimami Kalou, keimami sa vakarorogo vei kemuni. What we need now, Lord, is your voice. We need to hear it. Your thoughts and your mind needs to be established in our hearts. And your truth, Lord, change us and to set us free and make us free, Lord. Vinaka vakalevu na nomuni loloma na gauna vinaka oqo. Keimami sa tacake vei kemuni ena yalo ni vakararavi ni nomuni na itukutuku edai. Ni qai vosa vei keimami, keimami sa vakarorogo na nomuni tamata. Ena vuku saka ni yacamuni Jisu neimami isoro, neimami iVakabula dina ka yaco me taudua ga. Emeni. Sa vinaka. Au kila ni da sa vakaraica tiko na itukutuku eda veiwasei kina, ka au vinakata meu tekivu vei keda nikua ena Vosa Vakaibalebale na wase e 2, tikina e 14. Ecclesiastes, Dauvunau. Vosota, Dauvunau na wase e 2 ena tikina e 14. Dauvunau na wase e 2 ena tikina e 14. E tukuna vaqo na tikina oqo: The wise man's eyes are in his head. Rogoca. Na matana na tamata yalomatua, na tamata vuku oqo. Okay? E sega ni tiko i matana e liu oqo na nona qavokavoka, but in his head. But the fool walketh in darkness, and I myself perceive also that one event happened to them all. Au raica ni ka kece era lako curuma o ira na tamata oqo, dua tiko na ka era lako curuma tiko. Sega ni da dro kina kemuni na veiwekani. Nikua au vinakata meu vakayadrati keda e dua na itukutuku nikua. Ya na vuna kemuni na veiwekani e tukuna kina na vosa ni Kalou me da vakatawa vakavinaka na lomada. Qo na noda vakasama me vakatawani vakavinaka. Baleta sa i koya oqo na matamu o rai tiko kina. Dua na ka na binabina tamata era raica tiko na vosa ni Kalou, era raica tiko na veiveisau ni gauna, but it does not make sense. But koya oqo e sega ni tawa tiko. Koya oqo kemuni na veiwekani, na vakasama oqo o koya e bula ena vosa ni Kalou, rogoca. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out from the mouth of God. It is just impossible, just very impossible, kemuni na turaga kei na marama, me rawa vua e dua na tamata me complete na nona bula without the word of God. Ia e vosataka na Gone Turaga o Jisu Karisito, e tukuna o koya that we need the word of God. Me vaka ga na nona bula na tamata, ena nona kania tiko na kakana me bula vinaka, our spiritual life, our life needs the word of God. Me rawa ni complete na vakasama oqo, me rawa ni rai na mata oqo. Me tukuni that the wise man's eyes are in his head. Tiko sara ga e loma oqo na matadra o ira na tamata yalomatua, na tamata vuku. E rawa kei kemuni na veiwekani ni sa taucoko na bula ena vuku i Karisito. Ia rogoca na itukutuku eda na veiwasei kina nikua. Au sa nuitaka ni na vukei keda na vakanananu oqo. Raica oqo na kena isema ni vakanananu oqo ena Luke na wase 11, tikina e 34. E tukuna vaqo, the light of the body is the eye. Sa raica? Ni sa bobo ga, sa buto na veika kece se vakaevei. Qai tukuni that the light of the body, na rarama ko e vakararamataka na bula taucoko ni dua na tamata, se na yago ni tamata, se nona ilakolako e dua na tamata, ko na mata oqo. Kena ibalebale, ni sa leqa ga na vakanananu, sa na leqa na mata, cava na yago yaco vei na bula oqo? Sa na vakaveitalia. Nikua kemuni na veiwekani, eda sotava tu na tauvimate. E? Baleta ni sega ni vakatawani ke na vosa ni Kalou. Eda sotava na leqa, na kavoro ni matavuvale, sa vakadinadina kemuni na veiwekani, ni yali na vosa ni Kalou ena nona bula e dua na tamata. Ni yali na vosa ni Kalou ena nona bula e dua na matavuvale, kemuni na veiwekani, sa sega ni qai taucoko na bula. This rule applies to everything. E tara na noda bula na tamata tabu yani. E wili kina na noda matanitu, kemuni na veiwekani. Ni sa yali na ituvatuva talei me baleta na nona ituvatuva na Kalou, koya e dodonu me bula kina na tamata, me taucoko kina, kemuni na veiwekani, eda na oca na caka lawa. Nikua e ogaoga tu o vuravura, na tuvana na veika eso me rawa ni vinaka kina sa sega ni qai vinaka rawa. Baleta na cava? Rogoca qo, eda sa vakasaqara na veigaunisala vou e vuqa. We've done it in such a way, not knowing that there is this author, the evil one. Setani kei na nona agilosi ena nona vinakata me valuta na cakacaka vinaka e vinakata na Kalou me vakararamataki iko kina kei au. Ni ko dabe tiko, vakaraitaka vei au e dua, au raica sara na nodra vosataki tiko e dua na soqosoqo lotu. Era vosataki tiko e dua na ka, i soqosoqo lotu, ia sara vei ira na kedra italatala, vosataki ira tu e dua na marama. Dua na ivakatagedegede ni toso, kemuni na veiwekani, ena lako tu oqo, sa sega ni qai vaka na ituvatuva ni vosa ni Kalou, sa yani na loloma ena noda bula. Oya, kemuni na veiwekani, e dodonu meda vakatawa vinaka kina na lomada. Na itukutuku nikua, kemuni na veiwekani, sega ni itukutuku ni dua na isoqosoqo lotu. Personally, na nona vinakata na Kalou vei iko vata kei au mo daru yadra. Kevaka e sega, da na sega ni rai rawa na matada. Ia au ke sa tiko ena dua na vanua sa va oya, au sa raica ni sa vaka oqo na kena ivukivuki, sa sega ni qai vaka, kua ni malusia na nomu gauna. Tu cake lako, baleta na, at the end of the day, will you have life? Will you have eternal life? Ena bula ya sa guarantee taka vei iko ena ilakolako oqori o muria tiko ni na taucoko kina na nomu bula ena vuku i Karisito. Qai postaki tu vei na Facebook sa dua na ka vakaloloma, ni da raica, da raica ga, da kila sa sega na loloma ni Kalou i ke. Sa sega na veirokovi. Wilika na Korinica na wase, imatai ni Korinica na wase 13. Itukutuku vakaloloma ni sa yali na loloma ni Kalou. Qai tukuni vaqo na itukutuku qo, kemuni na veiwekani: Therefore, when the eye is single, thy whole body is full of light. Na gauna sa focus kina na matamu into this one thing, your eye is single. Cava na result? Your whole body is full of light. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Na source ni rarama oqo, kemuni na veiwekani, na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ni sa single na matamu, mo sa vakaraici koya na Gone Turaga o Jisu Karisito, the author of our faith. Not only the author, the finisher of our faith. Nona sa vakaraici koya kina, kemuni na veiwekani, singly, your body will be full of light. Ia oqo sa da bula tiko ena dua na gauna, kemuni na veiwekani, sa butobuto. E tiko oqo e dua na veivaluvaluti levu e yaco tiko na keda maliwa, we not knowing that there is a war amongst us. Principalities. So na kaukauwa vuni eda sega ni rawa ni da na cakacakataka rawa, kemuni na veiwekani. Kevaka e yali na vosa ni Kalou, we will be blindly fighting this war with no power. We having this zeal, sa katakata tiko na lomada, with lacking the power of God. Qai tukuna vaqo na Kalou ni e davo tu na nona cudru, his wrath unto these people who know the truth. Era qai sega ni cakacakataki rawa na bula oqo ena nodra bula. Sega ni kune rawa na kaukauwa ni vosa ni Kalou me veisautaka na bula. Ia maroroi tiko na dina, but sega ni kune na kena kaukauwa. Qai tukuni na itukutuku oqo, but when thine eye is evil, thy body also is full of darkness. E tukuna na itukutuku talei, kemuni na veiwekani, me rawa ni vakananumi keda kina na Kalou ena siga levu vinaka nikua. E rua na ka. Dua, eye single, and if your eye is evil. Eda kila that the opposite of single is double. E tukuna na vosa ni Kalou that the opposite of single, rogoca oqo, is evil. Na gauna ga au sa kauta lewe kina na mataqu mai vei Karisito, sa double na noqu vision. I'm looking at Christ and I'm looking at the world. Rogoca qo, I am full of darkness. Eda sa bula tiko ena dua na gauna, turaga kei na marama, e bibi na itukutuku qo, that we cannot take our eyes away from the author of our faith and the finisher, which is Christ. Very important. Bibi na itukutuku qo, kemuni na veiwekani. Siga Tabu mai, au lai lotu. During the week, I am worldly. I am worldly. I'm doing worldly things. I'm thinking worldly. I'm thinking family. I'm thinking of myself. I've been so selfish during the week. Sabbath mai, me maroroi na Siga Tabu, tekivu vakavinaka na Siga Tabu. Da qarauna mai na veika tale eso, rogoca kemuni na veiwekani, da qarauna noda bula. Our life is full of darkness. Ia oqo na itukutuku oqo kemuni na veiwekani me vakayadrati keda, there are way out of this darkness, na veisereki me kauta laivi na tamata mai na bula vakaloloma e sereki tiko kina oqo, kemuni, e bula e vesuki tiko kina oqo na tamata oqo, is Christ. If I submit this much to Christ, kemuni na turaga kei na marama, then I have this much power. I will never overcome if I have this much power. We must resist the devil and he will flee from us. How do we resist the devil? By giving up and saying, "Lord, take hold of my life." Turaga, ni tara na noqu bula nikua. Au sa oca sara ga na qarava na noqu matavuvale, au sa oca na veika kece qo. And today, Lord, I submit my heart to you. Nomuni na matavuvale, nomuni na ka kece qo. Today I lose it all for you and for your gospel. Tukuna mai qo na Kalou, na tamata qo ena qai maroroi na nona bula. What are we afraid of? Ena taro, au via taro nikua, cava da leqataka? Kevaka o vinakata mo maroroi na nomu matavuvale kei na nomu bula, rogoca, you must lose it to Christ. Solia vua. Let him take control of your mind. Let him take control of your life. Let him give you the power to walk in the Spirit and not fulfill the lust of the flesh. Amen. Ya na itukutuku nikua, kemuni na veiwekani, veivakayadrati ga na itukutuku qo. Au via vakayadrati iko, vakayadrati tale ga noqu bula, mai na levu ga noqu wasea, na levu tale ga ni kena vakayadrati noqu bula. Sa vinaka, au via wilika na Dauvunau na wase 2, tikina e 15. Then said I in my heart, as it happened to the fool, so it happened even unto me. Na yaco na ka qo vei ira era tamata yalowai, malumalumu na nodra vakasama, era sega ni lotu vinaka beka, qai tukuna vaqo na turaga qo, e tale tu ga vei au. Tukuna qo sega ni Kalou. It's happening to me too. Problem ga sa yacovi ira tiko ira na sega ni lotu. Yacovi au tale ga, tauvimate ga yacovi ira, tauvimate ga yacovi au tu, baleta na cava? My eyes are blind. My heart is waxed gross, me vaka na ka tukuna o Aisea. Mai volavola kina o Maciu. Ena result ni ka qo, kemuni na veiwekani, sa sega ni qai dei rawa na vosa ni Kalou ena lomaqu. Dua na ituvatuva, kemuni na veiwekani, sa tuvana mai o vuravura in such a way so beautiful that I cannot help it, I must see it. Au sa vakaraici tu ga e vuravura. There's nothing beautiful in the word of God. Vakaraici vuravura tu ga, and by beholding I become changed. Let me tell you that there is nothing more beautiful in this world me vaka na vosa ni Kalou. Me vaka na noda raica tiko ka rogoca na vosa ni Kalou, because it is real. And God is real. And God is love. E tukuna vaqo na noda itukutuku nikua. Ka ga e yacovi ira tiko, e yacovi au tale ga. And why was I then more wise? Me rawa vakacava vei au mo rawa ni vakatokai au ni o yau au vuku cake mai vei ira? Then I said in my heart that this also is vanity. Au sa tukuna ga e lomaqu, ia ka kece qo sa ka wale ga. Via ka wale sara tu ga na lotu, kemuni na veiwekani, ni sega ni taucoko na bula. Levu tiko na veidresu qa ni bulu, levu tiko na noda vakilakila, levu na noda veidusi. Baleta ni se bula tiko na tamata makawa. Kila kemuni na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, via vakayadrati keda na Kalou nikua. Meu tukuna nikua, se sega ni dua na ivalu vinaka se taucoko me rawa ni qaqa kina e dua na tamata. Ia me qaqa mai vua koya ga na tamata makawa qo. Winning this battle over self. Sa bula tu ena gauna, kemuni na veiwekani, we are so selfish. Sa sega ni qai mate rawa na tamata makawa qo. This is a beautiful thing that I am on top of everyone else. That I come to church knowing that I myself, I'm wearing the most expensive shirt or the most beautiful shoes. Au marautaka ya. It feels really good to come to church with a nice, beautiful, beautiful dress. Or knowing that sa saumi oti na bill and I have enough money here, I'm going to give my tithe and I have a lot of money here. Suka ga na lotu, na vaqara dua na vanua mo keitou lai kana kina vaveitamani. And we are just happy because we have it all. We're praising God, but our eyes are blind. Eda sega ni raica ni tiko eso e valenilotu who are suffering, who come to church with the same clothes, maybe they have three or maybe they have one. So na cauravou kei na goneyalewa era yaco tu mai ena vanua ni soqoni, kemuni na turaga kei na marama, they have nothing but just Christ. And expecting that you are the only thing that they have. And we push them. And we are blind. Kemuni na turaga kei na marama, qo dua na itukutuku dina nikua. Cava na ka e tukuna na vosa ni Kalou? Dua na gauna au taubale mai na neitou farm. Taubale cake mai, au sa tukuna tiko vei noqu son Lui. Mo ni kauaitaki ira na lako tiko qo, era sega ni kila ni sega vei kedaru na ilavo. We are trying to start a business. No one knows we have anything, but ya na ka ni vakasama ga. So let's just walk. Toso vinaka na business. And during COVID, we were not ejected. So, cegu na business. Ia au via talanoataka e dua na siga qo keirau taubale mai, sa qai tekivu na business. Taubale mai, se bera kina na motoka. Taubale mai vale, donuya sara dua na vanua ya, siro mai Baba. Excuse me. Siro mai Baba, au raica dua na turaga ni Idia, polopolo lila. Sa bini vakaca na nona me. Ia au noqu vakasama, oh man, au kila qo sa tekivu na business qo, au na volia so noqu me. Ko na me sa levu, sa rairai vinaka, vulavula, loaloa, ko via kata brown toka vakalailai, sa dua na ka noqu marautaka, au sa vaqo sa. Au vaqo, "Baya, how are you, man?" Kaya o koya, "I'm good, man. I see you have a lot of goats. Levu sara na nomu me." Tukuna sara o koya, "Yeah, yeah, yeah, I have many, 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 many goats." Kaya o koya, "I'm just looking after the goats. After this, I go fishing." "Oh, vinaka, vinaka." Au vaka, "See, I want one goat too, man." Au vinakata ga e dua na me. So, "Don't worry, when you ready, you come and see me." Au vaka, "How much, how much? Tell me how much so I can prepare." Kaya o koya, "About $60." Sa size vaqo. Vakayalewa, a rawa ni lako ga yani, a vakalailai ga, a rawa ni bukete na me qo, rawa ni toso na kawa ni noqu me. O, sa marau sara. Keitou veimarautaki sara, sa keirau taubale sobu mai. Mai au vakacakacaka siga ya. E kavi au qai lesu tale yani, au sa rogoca na italanoa. Otioti sara ga ni tamata au sotava na cauravou ya, o yau. Au kauta na cauravou qo, na oti vinaka sara ga ya. Eratou qai siro mai o ratou i Sanadua, me ratou mai lako mai vua me ra lai siwa. Sa ratou sotavi koya ena dua na vu ni kau mai ra ya, sa lili toka yani kina na cauravou qo. Kila na gauna au rogoca kina na itukutuku, dua na ka na kena mosi vei au. Tara noqu bula. Vakaloloma ni noqu lotu. Au susu mai na lotu, 40 vakacaca na yabaki na noqu lotu, kemuni na veiwekani. A voleka ni 50 na noqu yabaki. Vakaloloma noqu lotu, matou mataboko tu. I could have seen the problem. I could have felt the problem. Rawa niu vakila ni dua na ka e lako curuma tu na gone qo, but I was blind. I was so focused to self. I was so focused to myself and I was blind. I could not see what was going through, what he was going through. Na cauravou qo. Dua na lesoni mosimosi vei au. Rawa ni kila. Sa dede na noqu lotu, ia au mataboko tu. Sa koya, kemuni na veiwekani, na roka ni noda bula. Da sota vaqo i valenilotu, na veimarautaki. Rai toka o vulagi. O iko na kauwaitaki ira na nomu friend i valenilotu. But none of those ko na veikauwaitaki ya e yaco mai vei ira. And we do it in town, we do it everywhere. Eda lai display taka tu e dua na roka ni bula vakalotu that is so blind. Tukuna o Jisu Karisito, au sega ni lako mai vei kemuni na bula vinaka. Au lakovi ira mai na dravudravua. Ia o ira sara ga na vakaloloma tu ra mateni eda dau qaisitaki ira i tauni. Kere ilavo, so era leqa tu. We just don't want to be responsible for other people's life. Because we don't have it. You cannot give what you don't have. Ia me vukei keda nikua, turaga kei na marama. E tukuna na Philippians 2:5, "Let this mind be in you, the mind that was also in Christ." This is what is needed now, nikua. In our own churches, in our own individual life, we need the mind of Christ. But first we must submit our own lives, giving up this mind for the most precious mind. Tukuna vaqo o Paula, the wisdom and the power of God. Karisito. Excuse me. Vosa Vakaibalebale na wase 17, tikina e 24. Tukuna vaqo, "Wisdom is before him that hath understanding." Koya e vakasaqara na vosa ni Kalou, ena understand the word of God. Rogoca vaqo, sa tiko vua na yalomatua oqo. Na gauna o tala kina e dua na gone lailai mo tukuna vua, "Boy, volia mai dua na masima." And he comes back. Sa rogoca koya sa kila, sa lako, sa vakaraitaka ni sa kila na ka e tukuni vua, lesu mai, kau mai na suka. Vakaraitaka that he does not know, he does not have that wisdom. Kila kemuni na veiwekani, qo dua na itukutuku bibi vei keda na turaga kei na marama. E tukuna na imatai ni tikina eda veitalanoa kina ena siga nikua, that the wise man's eyes are in his head. If the eye is in his head, rogoca, ena vakacava na daliga? E vei na vanua e connect kina? Qo tale ga. When we have the right mind, we have the right eyes. Our eyes are open and our ears are open. Ni ra sega ni vakarorogo na gone koronivuli, ke ra sega beka ni ra kila ka rawa, e sega ni dei na ka kece. Eda lai cudruvi ira ena vuku ni malumalumu ni veika e cakava, rogoca, e sega ni problem na gone qo, rogoca, problem na nona mind. This mind must be trained. E dodonu me vakatavulici ena vosa ni Kalou, vakatavulica na gone ena sala dodonu. Me lako kina ni na qase mai na gone qo, rogoca qo. His eyes will be open and his ears will be open. Nikua eda sa bula tu dua na gauna butobuto kei vuravura. We having people who have higher ranking in position, but their eyes are closed. These are blind men. They are spiritually blind and their ears are closed. Au dau raica kemuni na veiwekani na veivosaki dau caka tu na palimedi, na nodra veikaralaki tu, au vaqo me. Qo e vinaka cake na kosakosa ni nodra veitalanoa ira na gonevuli ena kindergarten. Baleta na cava, rogoca qo, our eyes are blind and our ears, they are shut. They cannot hear, they cannot discern, and thus we cannot understand, and we live in a society that is blind and deaf. Blind and deaf society. Qai tukuna o Jisu Karisito, if their eyes cannot be open, if their ears cannot be open, and they will not understand, their heart cannot be converted, I cannot heal them. Me rawa kemuni na veiwekani, me rawa ni tadola na loma ni tamata, rogoca qo. And that is our duty, to open the eyes and the ears of those who are blind. How do we do that? Rogoca qo. By the power of love. By the power of love. Ya na vuna kemuni na veiwekani sa bibi kina na ka kece eda cakava ena loma ni noda matavuvale, it has to be done in love. Na vosa kece e vosataka e dua na tamata, kemuni turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, if it is not mingled with love, rogoca qo, curu ga i ke, curu i ke. But when it is empowered in love, Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, it will touch your heart. This is heart communication. And the message that I'm preaching today, that we are sharing today, is the message of love. God is wanting to touch your heart. You need to know that that heart is the most dangerous thing e tiko ena loma ni tamata, veivakaisini na yalo ni tamata. And God wants to heal it. Ena cakava vakacava na Gone Turaga o Jisu Karisito that new heart? Trying to patch it? No. He wants to create in you a new heart. Amen? Amen. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Ke o tiko ena dua na ilakolako, dua na ikumukumu, kemuni na veiwekani, o sa vakila ni sega ni vakabibitaki kina na nona maroroi ka tuberi e dua na tamata me ucui Karisito, ka lako tani na ivalavala ca, me vaka na nona command na Kalou, "Be ye perfect, even as your Father in heaven is perfect." Ke sa vaqitori na ivalavala ca, ke sa vaqitori na veika kece ga, sa sega ni qai maroroi na ivunau ni Kalou kei na nona loloma, you have to move. Move on. Na sega ni dua ena blame-taki ena ilakolako oqo me baleta na nomu bula tawamudu. Ia nikua kemuni na veiwekani, eda dodonu meda na tiko ena dua na vanua ka da na vakararavi tiko ena domo ni Kalou. Dolava na lomada me rawa ni da rogoca. Ena gauna kosakosa kina na bula ena veisiga, rogoca oqo. You can stand still and let God move. Na gauna sa tekivu tadre kina na bula ena nomu bula, you can stand still and let God speak to you. Dua na gauna butobuto sa tiko e matada oqo, na ka kece na yavalati. Ena sega ni dei rawa na tamata, kemuni na veiwekani, na vakalawataki mai na Siga Tabu. Ena vorolaki mai na veika kece ni bula ni tamata, rogoca. Koya ga e tiko e lomana o Karisito ena rawa vua me tiko vakadua ka vakararavi, ka guide-taki ena rorogo ni domo talei ni loloma oya rau dau veitalanoa ena veisiga. So this is something, kemuni na veiwekani, we need to practice every day. Vakamatautaki iko, kemuni na veiwekani, mo vakarorogo ena vosa ni Kalou. It's called faith. Just totally obedience to God's word. Amen. Vica tale tiko na tiki ni Vola Tabu au vinakata meu share-taka nikua vei keda. Rogoca, na Dauvunau na wase e 11, tikina e 9 kei na 10. Mo reki o iko na cauravou, ni ko sa cauravou tiko, ka marau ena lomamu ena veisiga ko sa cauravou kina, ka muria na sala sa lomamu kina, kei na ka sa gole kina na matamu. Ia mo kila ga ni na lewai iko na Kalou ena ka kece ga o cakava. All things that we will do in this world is vanity. Ka wale ga, kemuni na veiwekani. Dua na ka na noda dau vakalusi gauna o keda na cauravou, dua na iwase levu ni cauravou, cauravou kei na goneyalewa. We waste a lot of time. And then we get old and now we are trying to settle down. Na vosa oqo, we're trying to settle down. Daidai na siga ni bula, daidai na siga ni settle. Settle, found-taka na nomu bula, kemuni na veiwekani, ena bula i Karisito. Baleta kevaka e sega, na gauna na yavavala kina o vuravura oqo, rogoca, o na bale. But you have no good foundation, a firm foundation. Tamata kece sega ni yavutaki na nona bula vei Karisito. Sa sega ni qai curu mai o Karisito me mai taukena na bula oqo, me control-taka na vakasama oqo. Maroroya me kakua ni qai bale na tamata oqo ena savasava kei na dina ni vosa ni Kalou. Ena bale ena iotioti ni gauna oqo. Da tukuni na kena itukutukuni, the higher the building, the deeper the foundation. Nikua, now is the time that we must dig deeper into the word of God. We must sink the shaft deeper into the mine of truth. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, au via challenge-taki iko nikua. Au via wasea vei iko e dua na ka, kemuni na veiwekani. Kila ka oqo na sega ni kila e dua tale na vanua. Soli tiko vei ira na tamata e lako vakadodonu vua na Kalou. Vakasaqara na Kalou ni se kune tiko. Spend the time. Vakabibi na lomaloma ni bogi. Dau loma ni bogi, au dau yadra mai na loma ni bogi, dua noqu portion ni gauna vata na Kalou, just telling God how I need him and how I just praising him. I'm just thanking him. Just singing and praying and thanking God. Asking God for another power me rawa ni caka kina cakacaka ena dua na siga. Ia mo biuta tani kina mai na lomamu na ka rarawa, ka mo biuta tani na ca mai na yagomu, ni sa ka wale ga na gauna sa gone kina ka cauravou kina. Sega wale ga ni dede o sa qase. So se bera mada ga ni se cauravou tu ga, sa vamatavuvale. Se bera na matua oqo, se bera na yalomatua, sa vamatavuvale. Sa qai o ripitaka tu na revurevu ni nomu digidigi vakamataboko. Rogoca na ka e tukuna na vosa ni Kalou. God saw it was not good for man to be alone, and he made him a helpmeet. Mai rusa vuravura, tukuni vaqo ni o ira na tama luve sara ni Kalou, era sa rai, they start choosing beauty over God. Ko na ka taudua, kemuni na wekani, koya e cakava na Kalou, a buli kina na tamata na Kalou. E raica na Kalou ni sega ni vinaka vua na tagane me tu duadua, nona itavi o koya na kauta mai e dua ma rau match. This matching is holy. Sega ni vakaveitalia, kemuni na wekani. And now we caught. We fornicate. A yaco na veibutakoci. Sa qai yaco sara mai ira na kena device lalai. Rogoca, me ra na valusia na noda gauna vakamatabokotaki yani. E noqu masu me vukei keda na Kalou ena itukutuku oqo. Au sa nuitaka ni sa na koya na ka eda na veiwasei kina nikua, eda na qai tomana tale ena katakata cake tiko na noda itukutuku, kei na inaki me rawa ni da yadra, kemuni na turaga kei na marama. It's not late. It's not late. Me rawa ni da recommit-taka tale na noda bula vei Karisito. Qo na gauna, kemuni na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Kua ni dau rai na yasana mawi se rai na yasana matau. Kua ni kauwaitaka na vosa ni tamata. Dau vagata na kaukamea kei na kaukamea. Ia na tamata e vagata na nona bula ena nodra rai na wekana. So lako vakadodonu ena mata ni Kalou. Solia nomu gauna, spend time with God. Volia mai na kena ivola. Mai vola na veitiki ni Vola Tabu. Meditate on the word of God. Meditate on the word of God. Sa voleka tiko na gauna me sa na kau laivi kina na kaukauwa ni Kalou, me sa kua ni qai kilai rawa na vosa ni Kalou. And probation is closing. Let me remind you that as well. A sogo tiko na katuba ni loloma vei keda. Not knowing, kemuni na veiwekani, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni yalodina tiko na lotu, vei kemuni tale ga ni vaqitora tu na lotu. Rogoca. The Spirit of God is slowly being withdrawn from those whose heart, ko e raica na Kalou, e kila o koya na veisiga ni mataka. He knows this person can never change. Baleta, God can see your heart today. And today God is judging you for that. Noqu masu na vukei keda. Au veivakalakala noqu vosa vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa. Lomana na Kalou. Kakua ni beci iko, but be thou an example. For in doing so, rogoca, for in doing so, you will save yourself and those that hear you. Ya na nona volavola o Paula vei Timoci. Tukuna o Paula that our action speaks louder than our words. Na noda ivalavala ni bula, era na raica ga na qase, era kila, turaga na cauravou oqo, his heart is not here. Sa ra sivia na noda vakasavuliga kei na noda vakawelewele. It is time that we gather our hearts together for the battle, so that we can overcome self and allow Christ to reign in our body. How do we do that? Tukuna o Jisu Karisito, o koya e lomani au, o koya e lomani au sara ga, o koya na maroroya na noqu vosa, na talairawarawa na noqu vosa. I and my Father, my Father will love him, and I and my Father, we will come and make our abode in him. Ia nikua, kemuni na veiwekani, sa wawa vakadede o vuravura me ra vakarairaitaki na luve ni Kalou. Kila na ivunau kaukauwa taudua, ya na ivunau e bulataki. Noqu masu ni na vukei keda na Turaga ena itukutuku ya. Let me sing another song me tini kina vei keda. Excuse me. Na itukutuku qo. rising, and you wonder where he's been. Friend, there's never been a moment that his arms weren't reaching out. You can rest assured and be secure. God is moving right now. Stand still and let God move. Standing still is hard to do when you feel that you have reached the end. He will make a way for you. Stand still and let God move. Stand still and let God move. Standing still is hard to do when you feel that you have reached the end. He'll make a way for you. Stand still and let God move. The answer will come, but only in His time. Stand still and let God move. Stand still and let God move. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Vakavinavinaka vua na Kalou nikua. Turaga na Tamai keimami mai lomalagi, keimami tacake vei kemuni ena gauna vinaka nikua. We have struggled. We have bruised ourselves. We are stressing out. And it is time, Lord, that we are reminded that we need to stand still and let you move. It's the only thing we can do now, Lord, is to give our hearts fully to the leading of your Holy Spirit, guided and strengthened and manifesting the power of word. Revealing your life in our life is the most important thing that one could do. And today, Lord, we come before you with nothingness, Lord, but with faith and with a heart that believes solely in your word. Tacake vei kemuni na vakavinavinaka, na yalo e marautaka ka na doka. Ni ena gauna dredre, ena gauna bibi oqo, Turaga, na gauna sa sega ni rawa ni qai veisautaki kina e dua na tamata, sa tiko na kaukauwa ni nomuni vosa me vakadeitaki keimami ka veisautaka na neimami bula me vaka na lomamuni, ka me vakarokorokotaki na yacamuni. Vinaka vakalevu nomuni talevi keimami ena gauna vinaka nikua. Keimami masu ena vakavinavinaka, na yalo e marautaka, na yalo e doka. Lagiti saka tiko na yaca ni bula, na neimami iyau, na inuinui ni bula, na kaukauwa kei na yalomatua. Ena vukumuni taudua ga, Jisu, na neimami loloma. Amen. Na neimami vakabula ka Turaga taudua ga. Amen. Hallelujah. Vinaka vakalevu sara. Thank you so much. God bless you. Please like and share this message. Okay, this is a personal message for you from God. And I love you. And I see you next time. Raici iko tale na gauna me tarava. Please share this to our loved ones, vei ira na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa. O cei eda lako, da pasi kina, eda veikilai ena social media qo. Au sega ni kila na vakacava na dede ena lako tiko na kacikaci vaka qo me yacova na gauna ena cegu tale kina. Au kerea tale ga na veimasulaki. Sa tekivu tiko qo e dua na noqu ministry. I'm just going to towns. Niu tekivu tiko qo i Tavua every Friday from 4 o'clock. Noqu lai vunau tiko i Tavua. Au duadua, laga sere, vunau. Dau veve ono tu na noqu sere, se vitu, vunau. Ena kena bolei tiko na tamata. Au kila ni sa vakavinavinaka tiko na Kalou. It's turning out to be a very positive, very positive na itukutuku qo. Sega ni taucoko tiko na yaya ni kakaburaki. I need a bigger speaker, but anyways, sega ni taoya, we have to move in faith. Vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa ni ra tarai na luve ni Kalou era sa lotu tiko. But we need to get it straight. For those who love God, they will keep His commandments. And this is the conclusion of everything, that we must fear God and keep His commandments. Amen. Thank you so much. Vinaka vakalevu. God bless you. And next time. Amen. Vinaka.